ខ្ញុំសុខសบายទេសោះហើយយូអេផៃសេជូអេផៃសេជូអត់អេនយូទេអេនយូណាជីវធម្មខ្ញុំកណាត់សំខាន់មកសិកាអង្គការក៏ឆ្វាយប្រគំសម្ដេចព្រះត្រាក់គ្រប់ព្រះអង្គមិនបើញាតិយោប្រសិទ្ធទាំងអស់ទាំងក្នុងក្រៅប្រទេសពិសេសបងប្អូនតាមគេហដ្ឋានបងប្អូនមកផ្ទាល់អញ្ចេះបានឃើញទិដ្ឋភាពវត្តភ្នំមានមនុស្សម្នា miền Tây Bắc xa là hai hay xong ba là đây và xa vậy phong đam chơ đam Tây bị xe cứ sạc chơ miền Po ai ghế đặc chơ Po ai nó sờ lạnh thao mà chia đế sờ lạnh thao mà chia cứ dân sờ lạnh thao mà chia đã xa thao mà chia đã xa phải tháng đã xa Tây chơ tầng ó nè chắc ngay nế để con nâng lực giao cái đường mà đầm bay ở phố ôn tầng ó nè bán tu sân á cộng sản ta mà dạ ហើយកម្មវិធីស៊ីតិនហ្វាន់ក្លឹបនេះក៏ដូចជាតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ទាំងអស់គ្នាផងដែរបងប្អូនចង់ស្ដាប់រឿងអីគេអត់ដល់ចង់ស្ដាប់ចង់មើលរឿងអីចង់ចង់មើលរឿងមានរបស់យើងដែលមាននៅក្នុងកតេលោកដល់ដែរនេះគឺហៅថាកតេលោកពេលបងប្អូនខំឡើងពេលបងប្អូនចេះអានអក្សរក៏បីមានសុភ័ណ្ឌនេះនៅផ្ទះគ្រប់គ្រប់គ្នាព្រោះសុភ័ណ្ឌនេះ បានអប់រំដល់បងប្អូនពិសេសគឺឧត្តមព្រះជាអនុលោកបានតែងនិពន្ធឧទាហរណ៍ចេះមនុស្សយើងការបឹកខ្ជិលរមែងអត់ចំណែការបើអត់ចំណែរមែងអត់មាននៅការងារការបើអត់មានការងាររមែងអត់មាននៅទ្រព្យសម្បត្តិកាលណាបើអត់មានទ្រព្យសម្បត្តិរមែងអត់មាននៅសេចក្តីសុខកាលណាបើអត់មានសេចក្តីសុខរមែងអត់មាននៅមិត្ត មានមិត្តភក្តិណាមិត្តភក្តិល្អល្អណាគេចង់រាប់អានមនុស្សដែរល្ងងអត់អត់មានទេតែមានមនុស្សណាខ្លះចង់រាប់អានមនុស្សដែរដែរល្ងងខ្លៅហើយខ្ជិលច្រអូសហើយមានទេអត់ទេអញ្ចឹងគឺក្នុងសុភ័ណ្ឌនេះអប់រំពីភាពមួយរហូតដល់ភាពឡំល្អមែនតើអញ្ចឹងថ្ងៃនេះដែលគុណនឹងលើកយករឿងនិទានមួយទៀតបងប្អូនសាស្ត្រចាំមើលណាចាំវគ្គក្រោយទៀតចាំលើកយករឿងទាំងសាស្ត្រតែវគ្គនេះ ដែលគុណនឹងលើកយករឿងដល់ល្អមួយទៀតបញ្ជាក់ដល់បងប្អូនទាំងឡាយគឺរឿងនិទានអំពីដំរាបរោះដែលលោបលុនមានន័យថាបរោះហើយនឹងសត្វសត្វសេចចង់តាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នាទេចង់អញ្ចឹងដែលគុណសូមចាក់ជូនដល់បងប្អូនសូមតែដៃអបអរសាទរមួយរឿងដំរាឆោតព្រោះឃ្លានមាន មានចៅព្រៀមប្រៃម្នាក់តែដើរបោះបាញ់សត្វមរឹកបាក់សៃយកមកចិញ្ចឹមជីវិតនៅជាប្រក្រតីថ្ងៃមួយចៅព្រៀមប្រៃទៅស្វែងបោះបាញ់ក្នុងព្រៃលុះពេលល្ងាចក៏ត្រឡប់វិលមកផ្ទះដើរមកដល់ព្រៃមួយមានដើមឈើធំមួយដើមដុះនៅខាងផ្លូវមានមេសេកមួយទៅធ្វើសម្បុកភ្នាស់កូននៅខាងចុងឈើនោះឯងចៅព្រៀមប្រៃដើរមកជិតនោះ ហើយពលពាក្យថាអាថ្ងៃនេះពេលក៏ជួនល្ងាចណាអញនឹងឡើងយកកូនសេកនៅសម្បុកនេះពុំតាន់បើដូច្នោះចាំព្រឹកស្អែកចុះនឹងមកយកវាទៅស្លស៊ីអាយមេសេកនៅលើសម្បុកលោកបានលើពាក្យព្រឹមព្រៃគុំយាយីដូច្នោះពកកើតក្តីភ័យសោកស្ដាយបុតនឹងជីវិតអាត្មាថាអោអញហើយកើតមកជាសេកនេះជាសត្វឥតពឹសឥតអាវុធ នឹងតនឹងមនុស្សនោះសោះឥឡូវវាថាព្រឹកនេះវានឹងមកយកកូនអញទៅអាស្រ័យអើបើកូនអញដល់នៅសេចក្តីវិនិច្ឆ័យតើជីវិតអញឯណាក៏នឹងតាំងនៅបានគង់អញស្លាប់តាមកូនអញមិនលែងឡើយអើកូនហើយកូនតូចតូចពេកពុំទាន់ដោះក្រាស់ដោះស្លាប់ឲ្យមាំមួននឹងបាននាំបង្ហើរចេញផុតអំពីសត្រូវនេះមួយទៀត
anh nâng kết rôk sát ná, anh nâng chùi bàn ế. Ờ, bà kết tứ khơi nhộp bài mùi là mốm cây khuôn bàn. Cứ anh miên sát bùa về mùi, nơi ai đồng bộ khả nô. Bùa nút chia xâm lanh nâng anh một dù hơi. Chàm anh tư nì dây ôi xâm lanh chùi đọc tục nít từ bàn. Cá đề xây nô kết đứt nô, có hát tư canh xâm nạ bùa. Đào hỏi có nì dây bà bùa, tam rương trái bình bầy. Vía nâng một chạp con khuôn nông về liệt ngay xa ai nì anh. Ai bùa vế, lưu được chứ nào. Có anh anh xe chia xâm lành. Tớp nì dây chuối đang tục xe. Tớp đam xe thà. Nè xe xâm lành. Anh nì dây ông bò sâu vía thà. Lên tài nẹ mì ta cùng vô con khi nhóm chốt. Nhóm nâng prap ti cùng nọp mía. Prap cài con nơi ti đồng bộ nút ở nẹ. Có ai chiên một nút nút. Tại lưu trong cầm nọc miệng bạ hơi cung chọn bàn lưu con xây mùi pì nút chia mà rồi cùn. Cung ao xâm lanh ái nôm phơi với một đồng bụng ní. Xâm lanh ái chô bạp việt thà. Tì trong ní hơi, vía nâng lúc đầy một nông run ní mần khàn. Hơi nơ pì đà vía lúc đầy một nông run hơi, nhóm nâng chật vía phliêm. Ôi lúc đô mò rả ná ca nì tì ní ái. Ai xâm lãnh ái có nâng ruột âm phí ổn rài hơi. Mê xây nú, bạn sẽ đập ổ bài bùa, bạp được cho nó hơi. Cô trách ổ cài bê, tớp lìa bùa, hơi vơ chú bùa mâu trở nông bình. Châu cạp, cụp cồng côn, ổ mùi rìa trái cà. Lúc ả rôn rương rìa sở lạc mê kìa, trái phí đêm trái, có mê nìa vệ ạch mà. Tớ càng đám chơi thông, đoàn hơi, có lìa xâm phút vôn quật, chọp láng lừa đám chờ. Đảm bấy do con xe. Ai mê xe, khơi chạy bà điên, lái chất đo bà kịp chờ cả ná. Có sử dụng hai một tuần mệnh mùi, hai nì dây tài thả. Bò bật nẹ chi chết mà nụ. Nẹ anh không chia dìm làng đàm chờ ní. Đảm bấy sạch con xe, nhưng sạch nhóm chia mê nè. Sạch đây bà thả nẹ, nâng xâm rạch hơi. Tại sạch con xe, nhưng sạch nhóm ní. Nẹ bò đi phụp tới cậu bàn chạy. Tại khăn nông thang ngay nị anh, đó thang ngay xa anh nâng khăn xa anh, nẹ nâng khliên vinh. Hẹn ní, cho nẹ công bạc thana sạch xe, xì mùi pê nị lai. Cho nẹ cho tờ dô công nập, ai ti chương nằm bốc ai nọc vinh. Miên bà giao, lưu sạch xe ní, chia mờ rồi cun. Bà nẹ chọn bán, khi nhóm nâng nôm nẹ tờ can ti công nập nụ. Ai bình bình bình, bàn lưu xe, bà ti công nập được chứ nó. Cô trời ơ cài bệnh ná, tớp thả. Ờ, xê, bà prap ti cùng nọp, anh bàn miệng prap đôi anh thả nế. Nâng ơi, anh lên vô con anh xì, mò, anh nôm dương tề lời nì tư. Nì nè, nẹ priên pri, nơi cả lấy nì hơi, cứ ti đồn đai cùng nọp miệng prap. Tam tài chất nẹ prap thả, cài vô tam chất cho. Ai priên pri, trong bàn khẳng, cô tăng lục đai cho tự nông rôn bùa. Đại ách bây giờ là ai buộc về nữ, có chắc này bình bình mối rộng bình. Tôi buộc nữ, có sắp xài cái chai bình bình, đó có đầy mẹ rà nạ ca nơi chất đầm bộ nữ ai. Để con xong bà chào bà rương đi, bà này xong tiền đây ở bó xa xa ông bùi. Rồi hả đón? Rồi nè. Chẳng cứ rương đi thì tiên ông bí ở vầy khá. Ta, để con chọn xua, đo cô phô tương lai. Xong sật bì, bì thi càn đi, hay nâng ôn đường xài nế. Mưa bóng rôn đường ngọt kìa. Mà nhắc tam đoàn tư xử nà, miên đã khá ọt tăng bộ bạch này tiền phòng. Để con chăng xua từ đó ôn ôn tặng lại thà. Ta rương đi miên tu ông dùm luôn phần màn. Bài. Đấy khá. Priên prai sát xê sát bùa. Priên prai sát xê sát bùa. Chúc bà rõ ăn lê thầm mấy. Mẹn. Chúc xê ăn lê thầm mấy. Kherot. Chúc bù ăn lê thầm mấy. Snake. Chăng cư miền này thà miên priên prai. Miền sát xế, hai nâng sát. Bùa. Anh lấy, đại con chàng xua từ đó bồn bồn thà. Mình ní cơ hội bởi dương tuộc tam đàn tới dương khơi. Bởi rõ nâng ánh quật chàng dấu.
Dược xe mẹ nế. Phần tay ta để con chàng xua ná. Mở bộ bộ trăm lực đai ở bàn tình ọc nế. Để con viên rụng vòn chùn. Hay rụng vòn này cứ mình nghĩ từ đầu tinh như nào bàn hề. Để con chàng xua từ đó bộ bộ tình lại thà. Ta sát xế ban rùa chỉ vật. Prom tiếng câu rồi bỏ luôn đòi xa nè na. Ồ đã này chờ này chờ này chờ. Chỉ từ tới thì con tay đã ơi ăn được tiếp nè để nâng quỳ cho bà. Tao mềm thì đã thấy cứ ok cái này. Mình mang lên đây kia. Nè ngay. Ta sạt xây ní rùa chỉ vật đòi xa nè na ốn. Sạt xây tới bông vẹt sạt bùa. Bằng bẹt để lấy sát. Mến mến. Mến. Cú ao đi hế. Cú. Những cái này chưa được thể hiện rồi. Dạ đi như mình cho cô thủ vật đi. Lọ. Này ngày cứ cho ơn. À lấy mùi tiệt. Địch cân cho ơn xua tại đó có ôm mùi tiệt thà. Bằng bẹt để lấy sát cú hài. Ta bỏ rõ nụ. Slap đòi xa ta ở vầy. Nó ổn rõ hơn đấy. Cảm ơn bà giúp con. Bà rõ nút bán, nút đáy chú. Nông rôn là bây giờ còn nắp ra bè sạch chút. Bán chắc bà rõ nút sạch. Mẹn em mẹn? Mẹn. Ồ, chẳng khơi, bây giờ khơi rôn ấy, rung ấy chẳng. Không có bây lúc ấy mẹn ấy ổn ổn á. Mẹn. Là ngày bị xe màu, cái lãi rôn mà đi giật than, rưu bây nộp mây chẳng. Thế bà giật bà giá anh, cú ác đi át cú ấy. Cú á. Cú á. À lấy đại con xua xùm nô mùi tiệt rương ở bành mình đi. Ta bắt đo đầm lại áo cổ rộng ở dưỡng. Tới chiếm mà nút bàm nà đài miên bồn nà đắng. Ô bồn xây hình nè lực đài môn kì. Bà xong chất ai chú non khẳng đông mời bà. Bà con nè. Hãy lấy ta ôn đủ đám mình với chị ca xạ xua đó. Cảm ơn bà đây chú cứ như phần nam yên mùi xong lúa. Khi ta sạch của bà thì chui sạch sệt. Ca chui sạch sệt đôi ca xâm lập từ bình thay nước ta thân tư của dân này. Bà học con nát lưu xong lúa đi. Để con tay ta lực lang hai tha xong lúa ôn đủ đá. Lúc tay ta bằng cọp ạch tình ấy chứ rồi. Phần tay xong ôn phôn từng ngọt nia tạm đàn bật tay kia thà. Mình nít tu ơn được trong rừng ní miên phẩm án. Miên phẩy. Tì muối priền prấy. Tì bí sạc xế tì bây sạc phụa. Mên em mên. Mên. Chẳng trong nít tu ơn ta kê chong cũng đã ưu dưng thà. Phê khá. Vì mình mên sốc sốc sắp từ miên hai tê. Mình đây thà bởi dưng mình tự biệt biên kế. Kế con đang mình rau vị trí đầm bay một biển biển dương nào giờ lấy nó nón dương mới sạt xe đại kia cứ chỉ côn tồi đại kia cứ chỉ sạt ăn miên cứ sạt ăn miên ở vây tay từ biển biển đang là tay gì còn tay p đây bỏ rón nắng ạ à. Con cứ chia mình đu xua thà bà con giờ sạt xe đang mui sầm bọc tay ta con ai chín trăm chỉ vật con ru hế tê còn tay xua thà sạt xe trời cầm pria mà đai trời prot pra câu nế trời prot pra chẳng thông mà đá mà nuôi dưỡng dựng đăng hay thả ca nà bờ cho ở ruộng chỉ vật luôn ái mình này thật tầm biến nạ đợt tây một biệt biến bị khá dưỡng con trở cá băng nạ đợt tây đầm bấy chui xứng cửa đà còn tại khăn ông rương đi con đại chi nịt tiên lực la ở dưỡng từng ọc nia ban đăng thả dưỡng bê để mất phẹt là bò dưỡng miền ở xóm dưỡng tây chạy chui kia còn tại còn mọi chui nóng việc khó bầu chạy bạp bây giang tiết cho anh thẩm đại thành chè cho anh thẩm đại thả thôi mà đá cái là bởi dương biệt biên là đợt tế lúc hành chờ cứ biết bởi đối chí cá ba dòng cá bằng chặt tròn ôi con có ăn cá mế con cám cứ chia sâu đại dương ăn miên co ăn miên crop nên đợi nghề chẳng cả nơi dương dương cam dương dương cam được bài về để dương dương cam được bài dương dương được bài bằng chặt tròn để con trong xua thà ta ăn cam đông việt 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 tây tam chó rồi câu việt việt đừng lẹ mà rời về vĩnh về để dưng cho mà anh chàng ta phải dưng do ăn cam từ bài tới việt lẹ mà rời về nghe mà rời về vĩnh giang nam mấy bậc cô đã từ biệt biên là tới
tốt nâng ái nâng thế là mà lỡ biệt dân với những kia mà đôi chị cao bài ở cá mà chạc chọn hơi dùm phô ca chui bạp nế cứ mình dân kênh thao viên mình trăm trai tam cho ba bà bà tê xa cha rô bò rô đấy bần tá vì cứ chi chùm rước đó trong cái rô bò sát sát xê cho lẽ nón chẳng kia chọn ai dân cả tay áo rôm thông tin ý áo rôm tăng tha xong của mọi dân lộp lớn hai từ biệt biên nè đợt tế đầm bấy chọn ban đấy thì cái đây sọc tố tọc luôn chân tông tại đây ở bò sát tơ mùi ចំពោះនៅក្នុងកតេលោកនេះតាមានចំណុចណាស់ណាដែលបានអប់រំដល់កុមារាកុមារីដែលកំពុងសិក្សាបាទអរគុណណាស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានលើសំណួរនេះទេតានៅក្នុងកតេនេះបានអប់រំអ្វីខ្លះដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាទី1អប់រំដល់បងប្អូនជាសិស្សានុសិស្សកុំឲ្យបៀតបៀនគ្នាយើងមិនត្រូវចង់បានសេចក្តីសុខខ្លួនឯងហើយទៅបៀតបៀនអ្នកដទៃទេមែនទេអត់ណាណាហើយដល់ទី2 អប់រំតរបងប្អូនទាំងឡាយឲ្យបានយល់ថាពេលដែលយើងមានអាសន្នយើងចេះជួយគ្នាបានទេអត់ណាបានប៉ុន្តែកុំចេះជួយគ្នារហូតដល់អំពើនោះវាខុសខុសច្បាប់ខុសទម្លាប់ហើយម្យ៉ាងវិញទៀតចង់ឲ្យយើងដឹងទាំងអស់គ្នាថាសូមកុំយកអ្វីៗសូមឲ្យមានការពិចារណាឲ្យបានច្បាស់លាស់មិនត្រូវគ្រាន់តែគេប្រាប់ជឿគេនោះទេយល់ទេអត់ណាណាមើលបរោះបរោះល្ងងហ្នឹងណា ក្រាន់តែសេកប្រាប់ថាណក់នៅក្នុងទីនោះមានប្រាក់សម្បយោដៃទៅលោកទៅអញ្ចឹងសួរថាបរិញ្ញនឹងល្ងងឬឆ្លាតល្ងងហ្នឹងណាអញ្ចឹងហើយគឺយើងផ្ដល់ការអប់រំដល់បងប្អូនទាំងឡាយពេលដែលគេនិយាយយើងត្រូវចេះពិចារណាផងកុំចេះតែជឿគេឬអត់នោះប៉ុន្តែពេលដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូទូមានពៀមបណ្ដៅត្រូវតែពិចារណាហើយយកមកកាន់យកសេចក្តីនេះឲ្យបានល្អណាអូនសាយ នឹងឯងចឹងអប់រំដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណចំពោះការបកស្រាយរបស់ព្រះរាជគុណហើយខ្ញុំកណ្ណាប្រតិភពបងប្អូនអរគ្នាបានស្វែងយល់នៅរឿងមួយចិត្តរបស់ខ្ញុំនៅការអប់រំចំពោះអសនាបងប្អូនអរគ្នាសប្តាហ៍ក្រោយនឹងមានវត្តមានព្រះរាជគុណដើម្បីនិមន្តចូលរួមជាមួយតាមព្រះរាជគុណតទៅថាដោយសារតែព្រះរាជគុណមានរឿងច្រើន ហើយព្រះរាជគុណតែងតែយករឿងទាំងនេះមកឲ្យបងប្អូនដែលខ្ញុំកណ្ណាបានទស្សនាបានស្វែងយល់ហើយបានទាំងមានការអប់រំយ៉ាងល្អសម្រាប់ខ្ញុំកណ្ណាដូចជាបងប្អូនតាមទីក្រុងដូច្នេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែទស្សនានៅកេតហានបងប្អូនទស្សនានៅកេតហានក៏ពិតមែនប៉ុន្តែបងប្អូនបានស្វែងយល់ នឹងទទួលបានជំនួយទាំងច្រើនមិនខុសពីបងប្អូនដែលបានចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីនេះទេចាសសប្តាហ៍ក្រោយពីកម្មវិធីមានចំណេះដឹងល្អៗជាបន្តទៀតនឹងធ្វើសប្បាយរីករាយជាច្រើនសម្រាប់ដល់ជូនដល់បងប្អូនទាំងអស់ប៉ុន្តែនៅពេលនេះពីកម្មវិធីរបស់យើងនៅក្នុងវគ្គដំណើរកម្សាន្តគឺបានឈានចូលដល់ទីបញ្ចប់ហើយយើងនឹងជួបគ្នាជាបន្តនៅឯស្ទូឌីយោវិញ